Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja 20 tarík, 12 mac, 2020, onorar bái Moulana Kobir Ahmod Lukman, Rohingya Jomiyotul Ulama RJU-r sodor. Aijja onorar muúntu aágiyé dé ekkán mouzu loiyóre, yían ki buli hoilé, yíantu 3 din foijjonto óiye, bicí Rohingya zatir báiyain dé Rohingya Jomiyotul Ulama RJU-r mazé ekkán estefta tulí diyé, fotowa tolob goijjé, yían ki buli hoilé, uggúa Rohingya zatir fua Saudi Arob kumbuzar mazé táke, Arkanor Mondur uttoror Suezar baade fittin, tar nam óilde ki Abu Yaser, fuar nam Yaser, kuniyot Abu Yaser hoó dé eriya. Asóli nam óilde ki, itar nam Harun. Ita maar nam loiyóre mochúr Lalunir fua buli hoó. Ab manúic ibáye e 2016 lóti loiyóre becá-becí Rohingya zati báiyaindóre, maa bóinaindóre, ba héndilla bídiyo gorí goríyoré, mokta sóti lamai lamaiyóre becá-becí gali gulus wagaira ókkol goijjé. Maa bóinaindór izzot loiyóre baade becá-becí íte kelún ókkol goijjé. Ab yahá tok ke manúic ibáre yar age bout motto baade nosiha wagaira ókkol gorá gil, mogor híte gumrair mazé, tejawuzir mazé zaite zaite eddúr foijjonto giyé goi dé, yahá tok ke e yíantu 2 dinor age 200-300 maincór muúntu uggúa ejelasor mazé híte zeduggún musolmanor bútore fúda Rohingya zatir alem ulama no, zeduggún musolmanor alem ulama ókkol asé, baade taráre becá-becí gali gulus ókkol goijjé, baade fittin cora coriyotor hélaf estemal ókkol goijjé. Ab obottó pablik ókkole estefta tulí diyé dé ki buli hoilé, manúic ibár sombonde, manúic ibáye añárar ulama ókkolore, musolmanor alem ulamare baade fittin gali gulus goijjé, ehanot goijjé, ibár cori faisala hondilla óibo dé, coriyotor faisala gán baade fittin boyan gorí dibálla buliyóre aros goijjé, étolla buliyóre onorar muúntu aági diyé. Bái beradar ókkol, foóila lombor mazé, Bismilláhir rohmánir rohím. Foóila alem ókkolor cán hondilla híyan onora só. Híyar age manúic ibáye hondilla goríyoré gali gulus goijjé dé, yían onora kinik goríyoré fúniyoré só, añáttu onoráre bec fúnaito mone nohór, kiyólla táke onoráttu fúnile ocánti lagibó. Fúinno né? Aró bicí asé. Há? Eñça sudir ma sudain. Ín tó gaiya zebilla no fúno ín. Ín becá bicí. Ín becá bicí giyókkol baade fittin cora coriyotor hélaf íte estemal goijjé dé eriya. Abe bolto, e itar gali ínor mazé zeduggún musolmanor alem ulama ókkol asé, ín beggúnore íte gali gulus goijjé diya. Abe bolto, alem ulama ókkolor tobka, doroja Allar torfóttu hoddúr asé dé, age yían tuáñra fúno. Bismilláhir rohmánir rohím. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Ibá Kuranor ayat. Baade fittin Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé formadde, qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al ulamau warasatul anbiya. Ulama hoóde hín anbiya keram ókkolor warisin ókkol. Baade fittin héndilla areggúa hádisor mazé aiyó, man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Héndilla aró aiyó, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Héndilla areggúa hádisor mazé aiyó, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ihanatul ulamaye kufrun. Manúic íba ze honikiyé ulama ókkolore ehanat goríbo, manúic íba harijul milla, héen hoóddiya. Héndilla areggúa hádisor mazé aiyó, sibabul muslime fusuq. Híba aam musolman ókkolore zodi gali gulus zodi goijjó dé ói tákile, híba fusuk diya. Uba Alem ulama ókkolore, ze alem ulama ókkole e Kuranore, Allar ahkamore tonfiz gorér, hádis ókkolore, hádis nobowi ókkolore nocor gorér, din ókkolore, din Islamore nocor gorér, onora foijjonto foóñsai der. Héndilla alem ulamare éite gumrair mazé tejawuze zaite zaite e hín estemal goijjé diya. Hétolla bóliyore manúic ibá hárijul milla óigiyoi goi. Baade fittin ibár loiyóre zedún Islamor bútore tákite mamalat, macarat ókkol accíl, ín beggún tuáñralla bóliyore, tuáñra tar loiyóre munkata gorí félo. Manúic ibár honókkán zuban, honókkán hotábattára kabile kobul nái. Manúic ibá honímikkár mazé zodi cuhúd dedde ói tákile, manúic ibá cuhúdor cuhúd luwa no zaibó. Hétolla bóliyore manúic ibáttun ahéri córi'i fáisela yián de bóli hoilé, manúic ibáttun sosiyal midiyar mazé aiyóre, baade fittin fura alem ulamattun foóila cúrur mazé Allattún maf saá foribó, Allar hañsé bicí hañda-hañda gorí maf saá foribó. Dusára lomboror mazé sosiyal midiyar mazé aiyóre híbattún somosto alem ulama ókkolottún maf saá foribó. Yar baade híbar Monku Habibi zibá asé híba tojdide neka gora foribó. Yián óilde ki íbar ahéri fáisela. Bái beradar ókkol, manúic ibáye Ruáingga zatir bútore aró ki ki goijjé onora kéyal gorí aró só. Yar age zibá niki Nosrullah Bangladecór mazé Ruáingga koumore kotole am giya goríyore, dhaháti gorí, suri goríyore, baade fittin kúnrezi goríyore, zibá niki baade Bangla hókumote taré crossfire mazé giya gorí félaiye. Manúic ítar uggúa eçé ite baade naib accíl de uggúa manúic. Ítar muzubani yar agor mamala onora fúniyore só. بيان من أنا شخص برماوي أتكلم عن البرماويين اللي في السعودية واللي في بنغلاديش. فينا ومننا، مننا وفينا يعني، برماويين. ويقف ضد شو اسمه، البرماويين مع البوذيعين. أخذوا مبالغ كبيرة من البوذيعين الكفار. هم هذولي. رئيس العصابة اللي في السعودية اسمه أبو ياسر، ورئيس الثاني اللي في البنغلاديش اسمه نصر الله. أبو ياسر هذا من السعودية، ساكن في القنفذة، اسمه الحقيقي هارون، وهو نصر الله. وعندي مكالمة صوتية لهم. هذا شو اسمه هارون أتكلم مع نصر الله عن الأسلحة. هيا أسمعوا الكلام. Assalamu alaikum. Tuáñr hotá baze, cúndor buzí no faro, to buzí faro gori hotá hoó na. Ete añárattú tiañ foicá laire mal samana kinne hoddin. Noóile ki añára ete tuáñr ete hattus kini fela de tattú cómoi nai, thaim nai, zaga nai, hor. Ete añárattú edún tiañ foicá loi de hín. Saman edún kinnám, odún kinnám, en kinnám hoiyé de hín. In ki misá hotá hoiyé de niki, keén de, yián to kessú buzí no farom. Buzí farom gori more kúlasa gori hoó. Hono cúdar motto incállah hotá hono keén no loribo ne. Zedin Nosrulláre tula fore, zedin Nosrulláre duniyar muúntu ana fore, edin mui nize video sáte aiyóre hoiyum. Buzó né? Tuáñttú dóra no foribo incállah. هذا الإثبات، سمعتوا الكلام؟ هذا كان يتكلم عن الأسلحة، رسل فلوس عشان يشتري أسلحة لكي ينهي البرماويين. مكالمة صوتية مسجلة هذه، وعلشان يخرب سمعة البرماويين اللي في السعودية، لأنهم البرماويين اللي في السعودية عايشين بعز وكرامة تحت الملك، تحت رعاية الملك حفظه الله. وهذولي ما يبغوا يعيشون البرماويين مرتاحين، لأنهم ماخذين مبلغ كبير. وأقول للحكومة السعودية إنهم انباعوا بالفلوس، ومعهم أشخاص كثير زي 20. Deikkó? Toi étolla bóliyoré manúic ibár zoriya Ruáingga koumor becá-becí giyókkol ór, hétolla beggúlonor aros gorá zadde ki bóli hoilé, manúic ibár loiyóre ze báiyain towásul asó, manúic ibáre foóila Allar hañsé toubá tilla gorábo, yar baade fura alem ulama ókkolottu aiyóre híbattú maf saá foribó, yar baade tahziran, tahdidan, Híbar monkuwa habibi zibá asé híbare tosdidi neka gorái diya foribó, bedun mohor, bedun halala. Te etolla buli óre bái baradar ókkol, onora bana fotowa yián